Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 10 tarík, 10 mac, 2025. Aziyar hóbor Rohingya Camp TV ttu kessú onoráre hóbor hóbor hoiyúm, incáallah. Tóile foóila cúrur mazé Bangladecór mazé kemfor bútore uggúa guli foijjé, uggúa manúcor fet sai. Tóile ibá guli dana aiccé dé Bormattú. Ar héndilla Bangladecór hé saidor mazé bicí gulir abas ókkol bicí aiyér. Bormar ekule hás gorí ekule ziyán niki Bangladecór mazé Théng Háli asé, Théng Hálir uzu uzu fuddá gottúriya Bormar mazé. Te ar kiyá kiyá hoitó saádde noó, héntuno arekka uottú ya énla hoitó saár. Toi becá becí abas ókkol aiyér, báiyain ókkol dua háir goró. Toi arekkán ki óilde Bangladecór mazé Rangamati, Kákrasuri hoóde zaga híyanot Indiattú Cakma, Tripura, Mog endilla aníyore furai raikké diyó midiyar mazé hóbor zanaiyé dé endilla asé. Ar ziyán Bandorbon asé, Bandorbonor mazé yó Bormattú, ikkattú, oinno zagattúno endilla ainné dé, aníyore raikké dé endilla hóbor ókkoló asé. Toi itará sairó mikká hámla goróiya, goró baiya, bekkún óilde ek, mogor tará gorá badde yián honó hálotor mazé zuún niki añárar mozolumor hók mariyóre oinno hók ókkolóre tará loibolla buli saádde. Te ei jiníccán onorá buzí faro no soóna.